penyakit yang nombor empat adalah mizah, bercanda, moayang. Yang kanyan dalam pegahaba kan serius mandum. Jih bunuh mendawa dengan lidah. Nya moayang dengan lidah ti. Jadi pegahaba dengan tujuan untuk moayang, untuk menganak him baca ujungnya nanti, untuk pegadah stres orang. Kadang-kadang orang yang tengah na beban, tengah na musibah, tajak dia tak berkhim. Begitu lu hikim tiak ada peluh hule. Mam yang nak teruk dia kanan, kamu kop kamu no ka. Jadi dalam pikiran ada thot tapi cipinah tiat. Nyen moayang ti nanji. Bercanda. Cuman puji penyakit. Yang menurut pemakaian. Tikin kiban kau penyakit itop gop. Mana jambawa ngampu. Kan tikin sit. Jadi kan makna ji tikin penyakit berarti tikin hendaknya ada dulunya. Tikin penyakit ilai pokok ji. Walaupun menyebutui penggunaan pada tempat yang sesuai, maka tikinnya bermanfaat. Ini ada mizah lagi nyan. Moayang, bercanda, yang dibolehkan dana kadar-kadar jih untuk yang kaji ke penyakit. Maka jihnya secara umum nilai 3 bahwa moayangnya adalah itamong dalam penyakit lidah. Wal ifrat fihi yuksirud dhahka. Memperbanyak pada mizah ifrat, keterlaluan gedanya dalam bercanda, yuksirud dhahka, memperbanyak akan khim. Sedangkan yang ganjurkan gedanya kan bela khim. Gedanya bela klik dengan khim. Walaupun yang tak buat thiuroro le khim dengan klik. Bahkan dak klik karap hantam na. Le dak klik-klik zaman dia buat tu. Anda le klik-klik le ju. Sebab dia mana punya orang karaya hanya klik-klik le, yang klik-kliknya nak minyak. Padahal katanya bela klik. Hana ada dem klik. Baik le khim, galak dak khim, nyok mana kehidupan ka. Kan ada kejadian Nabi tamang dalam Masjidil Haram, na urang tengok khim kan gedegah tegur langsung oleh Nabi. Jadi yang god adalah semikir ke beban katanya, tanggungjawab katanya dalam kubur roh akhirat. Kemudian katanya bila taklik wadah tak ingat ke dosa yang pernah tak buat. Baik le khim, semakin le takhim, semakin katanya tidak ada beban. Padahal beban dia tambah le. Tetapi orang yang tengah berat sabah beban, orang yang payah tak berkhim untuk menyelesaikan beban. Yang ke orang yang tengah musibah je. Orang yang tengah musibah, yang hai keterimang lah musibahnya, mantang sangat membeban, tajak katanya cihibur. Nyo di dalam tahiburnya kadang-kadang kitanya harus melakukan misah. Bercanda bacut hingga ke khim. Teka khim yang kali katanya. Yang ka kurang beban kenyan. Nyan tengah beban berat. Tetapi yang terjadi orangnya katanya hana beban tapu. Maka apa boleh klik. Yang kerja lumpah antara raja dengan khauf. Katanya overdosis raja. Kurang khauf. Tinggal sang-sang hana beban tapu. Pi sang-sang katanya namanya mati nanti ka bulan-bulan di surga juga. Nanti boleh pi. Padahal menyo lagi berat bunuh support. Wadah tak punyum-punyum becut-becut, jangankan ke amaliyah le yang tak bahas, keimanan katanya mantau masalah dah padahal. Katanya tak fikir draw tu tengah di keimanan di tingkat tinggi. Kara santet tengah ubakar. Nyan dari segi keimanan. Golom menyota dari segi perbuatan, buat tu ura-ura. Golom menyota kepada hadisun nafsi, ati katanya ura-ura. Putra kasat, putra ipegah, kiban sikap di dalam hati. Menyota perhatikan kenan memandum, sebenarnya gedanya sedang berada di dalam bahaya besar. Orang yang sedang menghadapi bahaya raya seharusnya han wajar ke kim, yang wajar ke kli.
Tetapi katanya gara-gara letak takim seakan-akan katanya orang yang tidak ada beban, tidak ada masalah. Maka hana pernah tak istighfar. Tapi kira tu jika aman-aman, husnudzan, raja, panena surga Allah dan Allah kepegat biraya. Mereka katanya pasal-pasal nak pasal lain. Nyan raja yang overdosis, keterlaluan. Maka ji lumpugah kegedanyo payah tamah dosis khauf lelom. Maka payah dapat orang. Ena dapat bu tekli orang. Yang menang. Jadi maka ji pakon ifrat keterlaluan dalam wayang hanjut karena letat katanya bercanda efek ji lekem. Watai lekem wa yumitul qalba di pemati ate. Ate itu mati. Hanale pikiran-pikiran yang god. Karena katanya menganggap jika aman hendak tetap boleh bi. Dari bengon terus pot kem, kliknya pajan. Jadi sebab hana tak ingat li kepada dosa, hana tak ingat li tentang keimanan katanya apakah katanya akan tetap iman watai kena mati atau hana. Itu yang hana fikir-fikir, tapi katanya so yang fikir-fikir urungnya yang bahaya, hana selamat iman. Karena fikir-fikir keiman lom. Biar fikir-fikir le ju jika apa ju iman katanya. Padahal yang bahaya. Nyo ke dasarnya maka ji han gebi tegat hat moyang. Jadi kon mizahnya sebenarnya diri mizah yang dilarang, tetapi ifrat pada mizah dilarang. Karena efek ji semakin le gedanya bercanda, semakin le gedanya takim. Semakin le gedanya takim, maka yumitul qalba ate jid kemati. Wayu risud daginah dan menyebabkan nyandang tahu putra. Menyebabkan dendam. Jadi bak moyang terjadi dendam. Tak kira kan hana. Kiban hana. Kebanyakan katanya menghasilkan mizah cik baik de ruang gop. Ini putra yang tak nak pegah berkem bela datat. Menyokon bahawa tak pegah haju urangnya hanai gua trade. Kamu nak menang kada kena gegop. Tengah pegah habar gop, derau ke cukup payah, bah hanai gua trade. Hai maksud hana tim mengalah. Pada hai kon yang kena pegah boneng. Mangga tak kiat gop siro. Untuk ada taik kedua kali, tak ada huruf lain lah, puan yang dia takkan ke urungnya. Begitu pas dapat dua buah tumpam tiga, itu rak le orang lain. Yang kenyan mizah yang terjadi. Maka semakin banyak bercanda, maka semakin ramai orang yang sakit hati, maka akan terjadilah dendam sesama kita. Memang di dalam forumnya gop hanya pebengih dro ya ju, karena takkan dengan cara moyang, dengan cara kem, tapi ji malai ji. Nyan malai nyan ikubah lah mana hati pre. Nah masa bidu auta itu. Ya menan yang jadi masalah. Maka ji bercanda dapat menyebabkan dendam. Dan diperuntuh, dipergugur mahabah, kehebatan dan wibawa katanya. Wibawa martabat orang nya dengan moyang orangnya jatuh derajat. Maka ji ciu menyoyang orang yang kepala-kepala tipu-tipu kan. Nya ni kena buah nama moyang tagayan. Menyote merumpak ngon lainnya ni kena buah baik ke moyang ini. Iu lain buah lu untuk gadah wibawa komandan. Sebab kan begitu kata moyang anak mi kata jeut. Maka ji mereka nak miat droknya nama moyang. Sama dengan moyang kanya menjatuhkan wibawa, menjatuhkan muruah, menjatuhkan pamor, berapa pula dabuhnya mahabah wal wikar buh na wa tapuju. Jadi kehebatan dan kemuliaan kedanyo akan jatuh dengan sebab kedanyo orang yang tegak moyang. Maka ji moyangnya bak tempat-tempat yang ka perle menteng, ka dibutuhkan. Adapun kedanyo sendiri kadang-kadang na masa-masa yang ka lelah tat. Pulih lelah sehingga ang sampah menakim tiat. Jangan pegah habau dua kerek menan nyen jeut tiga go lagi nyan.
Itu kan juga gole bandar depu boleh kem lagi jangan puyule tu. Bah tak kem tapi je. Mita dah habal lucu tapi dia. Senang lebut. Overdosis dia penolong. Sebab ada dari segi makanan ke lagi nyancit. Hotel pegah timun bermanfaat untuk menstabilkan tensi darah. Oh, menan. Berarti tak perlu timun belele tanya. Ini aja darah mana cek ke juta 80 tinggal. Kena kadar ji. Memang nyan good untuk stabil tensi tetapi dalam jumlah yang tertentu. Ini menancit. Baik ketika mizah nyan bermanfaat untuk menghilangkan stres, katanya menggunakan mizah overdosis. Akhirnya wibawa tergadah, ati katanya mati, pola mana masam yang terjadi gara-gara keterlaluan. Jadi jut tapi pada saat dibutuhkan. Nakun li Nabi sallallahu alaihi wasallam innar rajula la yatakallamu bil kalimatin yudhika biha julasa'ahu fayahwi biha ab'ada minas suraya. Sesungguh seseorang sungguh jipegahaba dengan sebuah kalimat yang dapat ditertawakan dengannya kalimat akan julasaknya orang-orang yang dalam sebuah majlis duduk dengan ji, maka jatuh ia dengan kalimatnya akan lebih jauh daripada bintang suraya yang jatuh ke bumi. Jadi bintang suraya jatuh ke bumi, dikna jiuh. Tetapi katanya yang gara-gara sikret haba yang tamu ayang jatuh lebih berat banyak. Jatuh dari puah, boleh jadi martabat katanya, orang ka dianggap katanya anak miat yang tegak moyang sagai, keli siro tokoh, dan juga boleh jadi jatuh ke dalam neraka Jahannam apabila di dalam canda katanya na terjadi haram. Apakah nyan sulit, apakah nyan mengakibatkan pegah kekurangan gog yang ditamung dalam upat. Jadi nyan bandu waitin. Menyodi meyuk ba nombor isa qauluhu fayahwi biha ab'ada minas suraya, artinya yaqa'u biha finnar, jatuh dengan sebabnya kalimat ke dalam neraka lebih jauh daripada jatuhnya daripada suraya pada langit kepada bumi. Misal katanya daripada suraya jatuh ke bumi, dikna jiuh reutnya. Nyo lebih jiuh lom jatuh katanya ke dalam perut neraka gara-gara tikrek habanyan. Qala al-Ghazali al-murad bih, yang bermaksud dengan mizah yang sampai dalam neraka adalah candaan yang dikandung upat bagi orang Islam ataupun menyakiti orang Islam, bukan semata-mata candaan. Sebab semata-mata bercanda tanpa mengupat, tanpa menyakiti gop, pu pasai tamu neraka. Paling wibawa, maka lun pegah jatuhnya tak pegat dua, jet jatuh wibawa katanya di mata orang, jet jatuh ke dalam neraka. Jatuh ke dalam neraka apabila na terjadi haram, jatuh wibawa apabila hana haram. Tetapi karena katanya orang yang gaduh pegat kem, jadi nilaian orang ke katanya ka sepele, hana le disegani. Waqala alaihi salam la tumari akhaka wala tumazihahu. Ke Nabi, jangan kamu mujadalah, baik kata mendakwa akan saudara kamu dan jangan kamu bercanda akan dia. Nyo sabo hadis jid kedali atai likut guna masalah mirak dan jid kedali yang tengah tabutnya iaitu mizah. Dua boh larangan hinan. Baik mendawa dan baik moyang. Yang tapi dalam batas tertentu. Menyo sekadar dan tiga go pada tempat yang dibolehkan. Kali likut Nabi mentang bercanda. Nabi mentang udip kenyana hiburan, nak buat kem ngurung karurung gerau. Tapi tiga go di tempat perle, moyang tiga. Wate hana perle, hana moyang. Wa'lam annal yasir minhu fi ba'dil awqat la ba'sa bih. Nyambat. Ketahui olehmu sesungguh sedikit daripadanya candaan pada sebagian tempat tidak mengapa dengannya. Sedikit. Tapi berempat tempat. Yang pertama baik le, baik gaduh, pegat kim.
Baik gaduh pegat lucu. Mi kalau mi kem gop hana mangan dak berhabar. Tantang tanya setiap berhabarnya bui kem gop. Mi kai kem ka mangan. Mi kalau mi kem hana pahlo. Nyan kala. Nya kon menan. Tiga go. Fil awqat fi ba'dil awqat pada sebahagian masa ketika dibutuhkan lagi ada berhabano. Kadang-kadang draw dia dengan stres, kadang-kadang ngon dia dengan stres. Mode dak kata heudah kembali dak kem bacut. Adapun draw tu dengan suntuk dak pikiran. Mintangon berhabar kem tiga ka beres hak walom. Kan menyebutnya di dayah kadang-kadang di dalam bird turn bird jamaah kan yang tabe jadi hana kesempatan sepuh pi hana leuh tu mutiat pi yang kadang-kadang nak perlu kem tiat yang nak leuh sama insya ja bakantin yang buka kem le tiat nan le kada ibu lah dia kata mulang lah nyang ka perle nya lagi nya tapi kan danyo bird hana le karena gaglah tujuh jamaah hanali karena kaglah tujuh bak kantin 20 pun jam buka kem tu tabe kan nyen kem kan katanya kan mian kan mian yang mana memang suntuk je habis dengan pelajaran yang hana pre-pre nyen ni kem tiat amnai gedi dan nyo tak ibut hanali pulang bayar kem sikalam tak kem tu tabe lam istirahat tabe lebut kan istirahat datu istirahat jadi menyo hanale jeut la siama ma'an nisa lebih-lebih lom beserta urinang karena urinang urung yang butuh hiburan hana tabang yang tanya urinang bagah stres bagah tuntuk olehnya bacut hana tak bekem yang ka hana tayang li kelung tanya dia gua hana bekem pi masalah itanya dengan hana beban ulero daripada hai maka je hana terumpok pegah apa menyota pegah malam tak maksah dia hidup puat tak beban ulero tanya hana tak bekem ya kalau makanya ma'an nisa kadang-kadang payah bekem. Wasibian anak miat menantin, anak miat payah bekem dia ke. Jadi ji hana terlalu ya ke tanya. Matena masalah dia je pegah. Munyo hana dasar je kayo ji hubut tanya raya. Kameng ngerimuang aju. Kameng kasih ya kerimuang. Mami rimuang he bekem dia ke orang kameng. Maka ketebiian dia sampai kameng. Asibian kepumenan tatiban li qulubihim karena untuk potek pebagus pegat pelupi hati mereka itu. Jadi awaknya hana terlalu yo. Jadi na canda tiga go dak na hal-hal itu je pegah. Itunya tapi Tuhan dah na pri dah buka king. Hamina ada pegah. Bagi dia kopi na pegah. Nukila dalika min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dinakalkan demikian candaan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi nakal daripada Nabi bahwa Nabi bercanda. Lakinnahu qala tetapi Nabi nekeun inni la amsahu wala aqulu illa haqqan. Ke Nabi long bercanda tetapi han long keun melainkan yang betul. Nyo yang hanya tabai ngandanyo. Idanyo hana itu biar canda menyakan salah. Ham rod bangai kan pegat. Hotel anda pegat kem yan butalah tiga ele baru napai kem go. Menyo haba butoy jujur tapegah tantang handa dapat bekem meurang. Nabi bercanda, tapi dalam canda nabinya yang kepegah butoy. Man kiban IQ Nabi udah sabar tanya. Quran leh gekeun le Jibril mendipek dalam. Idanya 20 go tamat baca Quran. Pada surat je dah faham ya kan kulhu ina taina kan. Nabi kan tiga. Terus Jibril firman Allah meno merekam mendipek lagi nyan hana ubah. Terus firman Allah meno mendipek langsung ju. Man panai hati tanya lagi nyan. Jadi inilah amzahu ke Nabi sesungguhnya lun bercanda tetapi wala aqulu illa haqqan lung hana lungkeun melainkan yang benar. Wa yaksuru ala ghairihi idibtu dzalika dan sukar atas selainnya Nabi mentabitkan demikian. Nya kurang lain hai adanya. Untuk tak pegak candaan tapi baikna salah, baik kena anggap haba bekal lucu. Nyo hai pada midai tanya. Kerja dia baik derah tak bercanda. Makin le dah bercanda makin le salah. Waqad ruwiya dan sungguh diriwayatkan annahu sabaka Aisyah radhiyallahu an bil duwi ke berapa dia adui
Dan sungguh diriwayatkan sesungguhnya Nabi sabaka berlomba-lomba akan Aisyah radhiyallahu an dengan lari. Nabi nak pegang peluang Aisyah. Untuk talu li Aisyah maji, talu. Yang kan canda saganya. Yang kan hiburan. Jadi kehibur Aisyah kan orang anak umit. Jadi perle kepada hiburan, baik tegang, hana tegang. Maka Nabi menyanyi nak pegang tunang peluang, so menang. Itu menang Nabi pemaji ataupun menang li Aisyah, talu Aisyah. Talu Nabi. Ya menang-menang lah. Jadi yang jelas ni adalah candaan Nabi. Cuman kalau dalam bentuk perkataan, dalam bentuk perbuatan. Pegang tunang pelung anak miat. Waqala dan nekun li Nabi alaihi salam li ajuz bagi sira orang inang tuha la yadkhulul jannata ajuzun, tidak masuk surga orang tuha. Orang tuha yang ada masuk surga li. Ini kan candaan tit. Artinya yang maksud Nabi la yabqa ajuzun fil jannah. Hana kekal orang tuha di dalam surga. Orang yang di dunianya tuha, nyen tuhanya ode tamang surga, tuhanya hana li. Maka yang tamang surga kan orang tuha, orang muda. Walaupun di dunia ini kenyan ka tuha. Nyan yang kena pegah li Nabi. Tapi le orang dengar oman long hendak dalam surga, kau klik kem Nabi. Ya, jadi beran. Untuk dijelaskan kata kem lom. Jadi juga nya adalah candaan. Tapi yang diucapkan li Nabi betul. Waqala li sabiyin dan pernah nekun li Nabi bagi sira anak umit ya Aba Umairin. Aba Umairin kan Abu Umar Umairinnya tasghir daripada Umar. Wahai Abu Umar. Tapi kan kunyah anak umit karena kunyah dengan Abu hana mesti urang anak umit. Ada takun Abu kan Abu Pulan, Abu Pulin, apakah kenyan ke anak-anak? Hana dente. Bahkan kadang-kadang ke anak umit nak kunyah dengan panggilan Abu. Nya contoh je. Nya sabi, jelas-jelas mana menulis sabi. Jadi sabinya adik daripada Anas. Anas yang saja Nabi sabi. Jadi na adik kenyan yang bertira yang kunyah adik kenyan Abi Umair. Umair. Karenanya panggilan ke anak umit. Ke Nabi ma fa'alan nughair poi pegat nughairnya wan nughairu makna nughairun adalah waladul usfur anak dulu yang ada ianya Abi Umair yang adalah dimain-main dengannya anak dicem oleh anak main kalau main dicem jok le dicem jok le bili umpeun mana main kambing umpeun jadi kebetulan mati ji. Hai ni mi ba ni dah pulang main dengan dicim. Kau lagi dah pulang di kau mi ti. Pane ya tu Ahmad bagi banjara tamat anak dulu baik mati. Watai nak pelung itu gam cupai di ke mati. Akhirnya mati anak dulunya. Teruk Nabi Romo Anas man adik Anas yang ubud penuh tengah sedih tak mati anak dulu. Teruk Nabi puan lain tak aga. Kejawab oleh keluarga yang lain anak dulu kan mati. Gebekem le Nabi keban pui pegat anak dulu. Ya dulu pui pegat. Jadi pegah abang anak umit untuk hiburan anak umit. Yang juga tamang dalam mizah. Padahal pemanji Nabi urusan dengan anak umit kan uru-uru raya mentang. Tapi kan di dalam tugas Nabi yang raya Nabi menumpak moyang anak umit. Yang padahal beban anak umit yang susah anak dulu kan mati. Kabuno ka klik ka hinan urunyo ka hek gepui ambek le klik bele susah hasik terus Nabi pegah abah dengan Aba Umair iban pui pegat dice mana dulu mana pui pegat akan mai pui pegat mana ka menan cerita yang dice menoi pegat menoi grup sebab orang ketika gedanya ka membahas tentang sesuatu yang na la mulai ji maka urangnya ka bersemangat jino ci urang dengan susah. Tajak tanya dah pegah masalah bisnes yang lain. Yang hai tanpa teman-teman god. Ikut dengan beban oleh. Tak pegah pula ini tanya. Ci atranya angkat tapi bujit kehiburan. Baik tak angkat dalam bentuk yang membuat mentamah susah. Angkat masalahnya, bicarakan masalahnya. Pemaji pu beban orang masalah karugo. Ceritakan nilai masalah rugonya. Baik ya pegah pula ini. Jadi kibang kejadian mana sampai rugo.
pengut le bulan. Oh menan. Yang kenyan memang urang yang ada dit tak dukung nilai bacut, kemudian tak arahkan bacut ke lupi aju. Memang tak begah. Hanya kemenan laudipnya. Cik na mentang urang semangat. Pada cok landanya nyoh na urang semangat. Mamanya tak fikir ke pengut nyan. Kakak sabe-sabe kita yang susah tu. Tentu tak pegak usaha lain ni pengut ni dah susah dah lah. Tak pegak usaha lain pengut lah susah dah lah. Man kai pengut kaki pengut tak fikir lain ke putra na ada dalam fikiran tak pegak lain je noh. Ha kan lain. Nyo baru na urang yang dong belah long tiro kun. Jadi makaji Nabi waktu merumpok adanya nyan yang ketegur. Ya Aba Umair, ma fa'alan Nuair. Wahai Aba Umair, pui pegat iticim no. Kibai pegat. Ya menan. Waqala dan nekeun li Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi poyan sahib Suhaibin wahwa dianya Suhaib yakulu gemakan akan kurma ke Nabi atakulu tamar wa anta ramat. Jadinya kejadian ji sebenarnya menyo dalam hadisnya Nabi tengah pajuh kurma. Jadi di ke Nabi na kurma daruti. Na kurma naruti di ke Nabi. Tiba-tiba truk Suhaib, "Gehoi le Nabi. Kena pajuh yang naik ke boleh juga cok ada kurma pajuh." Tayang le Nabi, "Atak kulu tamar?" Kurma na pajuh, jangan sakit mata. Hai makna je punya sakit mata. Oh tak kunyah hendak kan goyang bak mata ke deh. Pakan han tak pajuh mentang roti yang mudah nak cerna mentang dah culuk lam i kalembut. Hana hek dak kunyah, hana terasa tak bak mata. Dijawab, "Innama aqulu bisyakilaka lu pajuh sebelah tu." Hai kon belahnya lu pajuh nak pupu. Tengok Nabi gadi thansang meno munyo sakit mata raunun nya nyambe depan pajuh ngai go raunun. Padahal konyan Wate tapajuh makanan yang kerah, goyang ke tiba mata, sakit mata ada. Tapajuh makanan yang lembut, ge pegah lagi nya, lo pajuh rawi. Sakit mata raunun. Ya benar. Pataba sama. Maka tersenyum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nekim Nabi. Jadi nu pancing putra jawaban lagi lain karena hiburan nasihat. Fahada wa amsaluhu minal mufakahah la ba'sa biha. Maka ini dan seumpamanya ini daripada candaan yang tidak mengapa dengannya. Nyan canda-canda yang lagi nyan, muayang yang lagi nyan jeut hana pupua. Karena hana keun gegop, hana pegah aib gop, hana pegah haba sulit nyan jeut. Bisarti alla yattaqidaha adatan. Tetapi tetap dengan syarat bahawa tidak menjadikan ia akannya candaan sebagai satu kebiasaan. Adapun nolong walaupun katanya candaan, katanya betul, hana sulit, hana keun kegop, tetapi menyo kajut ke satu kebiasaan. Tabah buat tetap yang tak buat. Hanjut si dia efek meno gaduh kem. Kem tabe-tabe. Hon tajak dia bukem urang tabe-tabe. Hana gak tik lagi nyan.